Na mwanchwa umurigereri tukoria rero nigo ababwatani na bonchoreri bechiro ya daraja mbiri banyaka baba kwebwatania ase obochori obonene ase banyaka bagachora abarai ao bechire yo na gutumanya murikito Gabriel Yakunde. Ditukole rero nigo abonchoreri abechiro ya daraja mbiri yugutuka ase kaunti ya Kisii yakora obochori wabarai ase echiro eyo. Nigo obochori oboiga bwakorekana ase chiro eyume ase abaki 240 baikana gwochora abarai ase boigo omwaziri bw'obonchoreri korwa ase kaunti ya Kisii aikaroro na korwa certificate gochiasi baria bachorwa ase boigo abarai abaiga ababanyara gochorwa baganirie abonchoreri gochia kubabwatesia eri kwenekia kinia bari echiro yeiga ya daraja mbili auga yale bosi amoro mote byako nakameka obanchera ukabanga bale bosi bora nyora abandi kubaho betwase bono bale ngabanjira ninga banta bale bosi amamamba isenye kirango twagaliya sambia mono asikira bochora bara wabwatira niramo ese yeye asiwiki kya idresa asabanta bale bosi aiga asukuriye kero igada jambiri market okonya banyamiasa Nchumuna mo chairman na rengo na sawa koro kwa na kore keke mechando ndesi asere ndibona mna management we are available. Asante kwa kusimama na sisi na ukweli upendo ambao umeonyesha kwetu. Wacha tuseme kwa ukweli ya ile ukweli ya Mungu tutawafanyia mazuri ile Mungu amepanga na nyinyi mbarikiwe na soko yetu iende mbele sawa sawa. Tubeke kirogo ngambu ya ng'ombe. Umetuuza kwa njia nzuri. Egeko geranga mwenye talinu kana ngonto tene imiga iga. Marieta ito gosenje kuna njeri alengeri ngao kabisa. Propaganda lakini tena nimerudi kwa miaka ile mitatu bado nitawafanyia kazi pamoja na viongozi wote na wafanyabiashara wote. Kila mtu atapata haki ya kibiashara yake bila kusumbuliwa, bila kutatizwa, bila matatizo yoyote. Tuseme amina. Kufanya uchaguzi ambao ni mwema na wenye hauna ukabila wowote, kwani mmewapa viongozi wenu ambao mlikuwa mnahitaji, mmewapa viti na sasa ni kazi yetu ya kufanya kazi. Igobagania abonchoreri kugendera kubwa amo na kubabwatesia na kubabeka boigo asamasabo iri kwenekia ngukinia bari chire yiga ya daraja mbele na boigo asebaganire asebara kole amagoso iri gocha amo na abonchoreri iri gosemania iri konyora lichibu na challenge abakoranga yambu yokora lakini tori kogenda buya bono renda ekore ko musikali ngike ko garoti gentantane ayotango koro onkorore tafadhali wa mama abanyina na promise tiga na tebete iga inga bono iga ntomanyete inchebuno monto ese na terretie lakini na basabira mabera nande toira namo tobwaterane kuna baraibadala jambili wangapi natuombea mema katika ofisi ile siasa mbaya si mnaona imeisha leo. Sasa tuende wapi? Mambo ya siasa imeisha. Mwenye ana siasa tena ajipange mwaka mwingine ambayo itakuta. Kwa saa hii tushirikiane tufanye kazi. Tuache daraja mbili kolia. Ndoji dikoligania chini ukweli. Wana na bantu wa minto bajo kale biashara no marambe. Tara bantu baito bausa ojimotu tubuatirane. Nigo boigo omwemsie we wodi ya Kituru Central omuskedio Kinyarango aikirana na kugokera obochori obwo asaganiri abonchoreri agochikobwaterana amo kingori bwoteria egetaseni wanchite kyande gikumi kagetembe kurwase bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii eritariane Nyakundi Gabriel.